Organizasaun Arte Marsiál IKSPTL maka preenxe ona rekizitu segundu diretiva KRAM. Prezidente Komisaun Reguladór Arte Marsiál KRAM, Otávio da Conceição, informa ba Timor Post iha nia knaar fatin edifísiu Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, segunda-feira, loron 5 fulan Dezembru tinan ne'e. Otávio da Conceição hateten, keluarga Kera Sakti IKSPTL entrega ona totál sentru treinamentu iha territóriu Timor laran tomak, hamutuk 452. KRAM kontinua husu ba organizasaun arte marsiál PSHT, KORKA, atu kumpre segundu diretiva KRAM, hodi submete dadus membru sentru formasaun, nune'e KRAM seidauk publika. To'o agora, IKSPTL Timor-Leste maka entrega ona sira-ninia totál ranting ka totál sentru treinamentu iha territóriu Timor laran tomak hamutuk 452. Ne'ebé Komisaun Reguladora Arte Marsiais, ou Subkomisaun Reguladora Arte Marsiais, fiskaliza ona, i iha posibilidade boot, iha fulan ne'e nia laran, Komisaun Reguladora Arte Marsiais sei publika sai naran husi sentru formasaun, ka sentru treinamentu, ka klube, ka ranting sira IKSPTL nian iha públiku. Maibé mós Komisaun Reguladora Arte Marsiais husu nafatin ba organizasaun PSHT. Iha fulan kotuk, fulan Novembru ne'e nia laran, ami bolu ona, komisaun bolu ona, líder organizasaun PSHT, hanesan Sekretáriu Jerál Pedro Aparício, mai iha ne'e, hodi husu sira-ninia komitmentu, hodi kontribui, hodi kolabora ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais ba kumprimentu sira ba segunda diretiva KRAM nian. I lideransa organizasaun PSHT rasik kompromete katak sira sei submete sira-nia dadus, membru sira, no ranting sira iha territóriu Timor laran tomak mai iha Komisaun Reguladora Arte Marsiais. To'o agora, seidauk bele dehan katak PSHT rasik seidauk iha lista membru sira ne'ebé mak sira entrega iha territóriu Timor laran tomak seidauk kompletu. Ba KORKA rasik, KORKA mós seidauk entrega. Foin mak entrega lista treinadór sira, mas membru sira seidauk entrega. Tanba ne'e, Komisaun Reguladora Arte Marsiais seidauk bele foti desizaun ikus ba publikasaun ba sira-ninia sentru fatin treinamentu sira iha territóriu Timor. Kritériu mínimu tuir segundu diretiva KRAM, fatin treinamentu tenke iha rai ho luan metru kuadradu 50, alunu kada ranting mínimu ema na'in 25, kada ranting tenke iha treinadór na'in lima, fatin treinu tenke nakloke ba públiku, fatin treinamentu tenke asesu ba estrada, fasilidade tenke kompletu, tenke monta imajen líder nasionál iha sede, monta bandeira RDTL ho organizasaun, tenke monta organigrama estrutura ezekutivu organizasaun, no resenseamentu ba membru. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.